Well, enw fi ddim yr Arid Haf, a dwi'n rhan o collective Happy Medium. I think we should spread out more, but maybe we could sort of go within two and area. Two. Ni ddim wedi wneud yn byd fel hyn o'r blaen. Da ni wedi wneud lots o luniau mawr tu allan o flaen cynulleidfa, o flaen y public felly. Ond ddim mewn studio a ddim fel hyn, so mae hyn yn mynd I fod yn exciting iawn. Rita, Farah? Yeah. Ni 'di cael sgwrs bach ar Facebook yn barod a 'dan ni 'di gweld y wal rŵan wrth gwrs, so 'dan ni'n meddwl efo'r plan jyst illa peidio bod rhy gyfyng ond wneud digon sydd 'dan ni ddim yn dychryn pob arall I ffwrdd chwaith gan bod y bobl yn dod ato ni nes ymlaen I ychwanegu'r wal. Wel, aelodau Happy Medium sydd gennym ni hefyd ni heddiw yma ydy Tofu, neu Chris. Mae gennym ni Rimaws, sef Russell, a Mr Kobo. Mae'n edrych debyg bod gen nad rhyw gath yn mynd ymlaen yn fama. A wedyn mae gennym ni rhyw alien yn fama. A monkey. Gwyd ni weld lle mae hyn yn mynd. Mae'n definitely edrych bod yna lle mae'n datblygu. So, rhywbeth gofod. Ar hyn o bryd, bydd yr unig ferch sydd yma heddiw yma, ond mae gyda ni gyneffod eraill efo ni yn rhan o'r grŵp. Mae Lisa, ar hyn o bryd, yn byw yn Berlin, so ddim yn gallu dod ato ni heddiw yma. A wedyn mae gennym ni ddau o hogei eraill sy'n dod ato ni o dro I dro hefyd. OK, so mae'r defnyddio, da ni'n defnyddio heddiw yma. Oedd paint pens ydyn nhw, mewn ffordd. Mae nhw weddol diverse, weddol dynamic. Da ni'n gallu ddefnyddio lot o arwynebau gwahanol. Mae nhw'n gallu gwneud gwaith dot, neu gallu gwneud gwaith llinell weddol galad, llinell a tew, neu llinell a tena, a hefyd defnyddio bach, rhywbeth bach mwy sych I gael rhywbeth o blend hefyd. So, maen nhw'n gret o bethau I ddefnyddio. Mae yna lot mwy iddyn nhw na just fel tip pen mewn ffordd. That's it, guys. I think that's the timer. Should we have a look, see what it looks like? So, ni'n disgrifio beth sy'n digwydd. Chaos in space, illa. Wel, nesaw ond mi fydd artistiaid eraill yn dod ymlaen ac yn ymuno fo gyda ni wedi gwneud ar y canfas. Dwi allan ddeitha helpu'r artistiaid eraill bod gyda nhw rhyw fath o angor rŵan I ddatblygu beth I oedd, cos pawb gysau blank canfas. So, dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud yn olew efo tîm bach. Wel, nesaw I Happy Medium, da ni'n gwneud lot o beth fel hyn yn rheolaidd. Da ni'n gwneud gweithdu bychan o'r enw Big Dro yn mis Hydref, so gwyliwch allan amdan hynny. Fedwch chi dadlu'n tiwn efo tudalen Happy Medium. Mi fyddwn ni'n rhoi pethau fyny ar hwnnw I promotio'r workshop, ond mae fo'n agored I bawb a mae fo'n gyfle hefyd I bobl ymuno â ni a wneud pethau fel hyn sydd yn gret.